Nag-sunbathing si Sakura. Oh, sunbathing ikaw? Ha? Agoy. Agoy, nag-sunbathing ang Sakura. Hmm? Ganda ng weather, be. Sunbathing ikaw, be. Sunbathing. Ha? Sakura. Ay, sus. Uy, hindi. Basahan yan. Uy. Hmm? Sunbathing ikaw, be. Ay, sus. Nag-sunbathing si Sakura. Ha? Ano, Sakura? Ay, Sakura. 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 Ay, sus. Ay, huwag mong gamitin ko kung masakit.